Nagsasaruno a vehicular accident tinapasamak iti Baguio City ken Ijay Cagayan. Tidagos a rinespondian dagiti kameng ti pulisya. At the report ni Dayan Monica Tukay. Iti Baguio City, tala vehicular accident tinapasamak iti nagsina a lugar. Iti Suelo Village Road, bimaliktad ti maysa a delivery truck a naglaon iti baterya ti lugan no sa dinunadang ran ti talo nga individual. Ti dua a pahinante ken ti driver ti nasao a truck. Nalisimatan iti igid ti kalsada ti nasao a truck. Iti Marcos Highway, nabaliktad ti maysa a lugan a naglaon iti bagas, gapot na maatap anawanan iti preno a nangitunda iti panakidong parna iti duapay a lugan. Nakapasardag ti motorista iti nailet agunay ti trapiko. Isuan na balakadan da nga agaramat iti alternatibo a ruta, tapno may sayang kat ti clearing operation. Iti turning point ti Crystal Cave, bimaliktad mat ti maysa a truck. Baligi mat anay patakder dagiti responders. Ken iti tuwaw Cagayan, nagreport mat ti maysa a concerned citizen iti Task Force Lingkod Cagayan, may nagiti motorcycle incident iti pasat ti Lakambini Highway. Iti paragsangpot dagiti responders iti nasao a lugar, dua lalaki tinadangran gapo iti self-incurred accident. Ti maysa 35 anyos ket natinag iti kanal, ken nakapasar iti fracture iti kanigid na asaka, ken garumyad iti muging na. Bayat ati 40 anyos a lalaki met ket maatap a nakapasar iti minor head trauma. Dagos anay taray dagiti dua iti pag-agasan para iti panakataming da. Maibalbalakad ka dagiti motorista nga agbalin anaridam iti panagbiyahe, ken kanayon nga i-check dagiti luganda, sakbay da nga agbiyahe tapno maliklikan ti anyaman nga insidente. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.